Heddiw yma, Todd Cyrch a Mel. Croeso i artisaniaeth.com. Heddiw yma, mae gen i fi ras y ganrif i chi rhwng gluten a gluten free. Os ydych chi heb weld yr fideo cynt, cliciwch lle bynnag dwi wedi roed y link. Ond heddiw yma, dwi'n trio cymharu starter wedi cael ei wneud efo cyrch a starter wedi cael ei wneud efo blawd. Fel ydych chi'n gweld, dwi yn iwsio yr union un amount o gynhwysion i'r ddau dorf, ond gan bod fi'n trio cadw lefel a'r starter rhywun peth, dwi'n mynd i addasu yr amount o blawd, cyrch a dŵr dwi'n ychwanegu i'r dorf. Digon o feddwl rhy galad yn hynna de, oedd o'n lot am hats, so just dafwch yn y gyd yn y fowlan. A cymysgwch nhw at y gilydd. Wrth gwrs, eich so wedi bod yn well, so ni wedi meddwl dipyn bach amdan hyn de, gan bod fi'n taflu nhw'r bwrdd. Unrhyw esgus i nôl y kit newydd de, un nodyn i wneud ydy bod fi wedi gorau adio 30 gram o ddŵr i'r un ceirch, am bod ei weld yn reit sych i gymaru. Dwi'n gweld os fi wedi gwneud camgymeriad, ond fath o weithio'n diwad oedd y ddau does efo tua yr un consistency. Dyma fi real boy yn tolino efo 2 law de. Fel mae wastad angen gwneud does os ydych chi'n professional. Nes i ddim neu hyn o gwbl. Nes i just neu bob un am 10 munud. 2 dob yr un peth. Nes i'n rhoi nhw'n eithaf special. A chi'n gweld mae'r gola ddod i'n croesawu ni nôl i ni fideo eto. Ddau wedi codi reit da, ceirch bach yn slo. Starter blawd definitely yn ennill. Ond, chi'n gweld y diwedd eto na dda. Allan nhw o'r tubs, just 2 dorf tin o'r hyn. Dwi'n iwsio tyniau i neu hyn ydy, a bod o'n lot haws cymharu uchder. Cyfrwch nhw mewn cling ffilm. BNSG yma oedd rhoi nhw yn y ffwrn ar dymeddau isel iawn, efo thermometer a bod dim. Dyna ni ddilyn, eisiau adol nhw fyna. Do'n unwaith oedd y 2 dorf di profi denslo ar y 2 wan. Mae yna reswm i fi wneud hyn, ddim just fi sy'n bod yn dwys. Un efo ceirch a un o starter blawd. Cut sydyn wedyn, jyst gadael i chdi reoli pa ffordd mae'r torf yn ei hangu i chi. Bod chi'n rhoi stem yn y ffwrn ei hun, chi'n efo tin a'r opsiwn i wneud, mae haws jyst rhoi ceuad bach ffoil ar y top, a be mae hynna'n wneud ydy cadw stem ar dorf ei hun yn cynhyrchu fewn, a wneud yr haen stem na stopio y crwstyn, rhai crwstio drosodd yn rhy sydyn. A fel chi'n gweld, nes i dynnu'r ffoil hanner ffordd drwy'r pobi, a gadael nhw eto am 20 i 30 munud i wrth crwstio fyny a brownio neis. A dyna ni rili, tynnu nhw allan wedyn. Fel chi'n gweld, maen nhw wedi dod allan yn attractive iawn de, rhaid i fi ddeo. Ond, ar brafodd hwn yn diwad, rhaid i ni wneud rhyw fath o werthusiad does. So, dyma nhw fyma, nes just sleisio mewn i nhw yma. Dwi'n mynd gweld llawer o wahaniaeth. Os rhywbeth, mae'r dorf ceirch yn edrych yn well na'r un surdoes blawd, ond eto hynna mwy o thebyg oherwydd y siapio, a bod y cuts di bod bach well yn nhw. So, na i'n rhoi hynna lawr i'r starter. Mae'r crym, fel chi'n fewn, y tu fewn yn soft nice. Yn diwad fo, y peth bwysig ydy sut maen nhw'n blasu. O ran blas, o'n i rili ddim yn gweld gwahaniaeth. Oedd y ddau bron iawn union yr un peth. Os labyn o fenyn ar y top, a to, maen nhw'n perffaith. Felly, dyna chi rili. 2 dorf, ceirch a mel. I chi gael mwynhau. Mae'r site ar y gwefan, ond am wan arbrawf llwyddiannus iawn. Os chi'n mwynhau o, gyda'ch comments yn o bath. Ond tan tro nesa, gethyn dwi efo artisaniaeth.com a welwch tro nesa.